Petuah-petuah yang bermanfaat untuk kehidupan kita. Kepada Yang Mulia Guru Muhammad Yanur dari Kalua, waktu dan tempat kami sediakan. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal ulama'a surujad dunya wa masabihal akhirah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu alimul ghaibi wasyahadah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul mu'jizati wal karamah. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad sahibis syafa'ati wal wasilah wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, ampun maaf ulun kada manyambatakan ngaran-ngaran pian barataan, namun kada mangurangi rasa ta'zim ulun lawan pian semuanya. Hadirin hadirat sekalian yang ulun hormati, yang ulun muliakan, para pecinta Rasulullah, pecinta Abah Guru Sekumpul, mudah-mudahan sabarataan di dalam ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini kita hadir di sini untuk mengenang seorang wali yang mendapatkan makom yang sangat tinggi di hadapan Tuhannya. Seorang wali yang membuat banua kita menjadi tenar di mana-mana. Seorang wali yang kemasyhurannya dikenal di seluruh penjuru dunia, yakni yang mulia Abah Guru Sekumpul. Kita bersyukur di Kalimantan Selatan ini Allah anugerahi banyak wali-wali. Ini merupakan nikmat nang Allah titipkan lawan kita sabarataan. Apalagi pian di daerah Nagara sini banyak banar wali-wali. Jadi bahari itu bila ulun mairit ziarahan ka Nagara sini, satumat bis tu singgah, bebaya tabuat singgah pulang. Bebaya tabuat singgah, bebaya tabuat singgah. Napa kababanyakan kubah nang disinggahi? Ini masya Allah orang Nagara ini luar biasa. Banyak-banyak orang-orang yang ahlul karamah, orang-orang mulia yang masya Allah luar biasa. Itu hadiah gasan buhan pian di sini. Disyukuri Allah menitipi walinya di banua, tempat tawassul gasan bubuhan kita di parak sini. Jangan sampai urang parak kada maherani lawan wali nang parak. Nya kadang-kadang kaya itu, tadahulu urang jauh maambil berkat, nang parak aja tapi tahu-tahu. Nang parak ni modelnya kaya anu, malihat punggur, tiap punggur diitihi. Urang jauh maka malihat buah sing labatan, uma jurang tu buahnya masak di situ. Adanya tiap batang, tiap batang diitihi. Ini sunnatullah, sunnatullah. Tapi mudah-mudahan yang hadir semuanya di sini paham akan makna titipan Allah di sini. Insya Allah semuanya nang di sini ahli ziarah. Orang-orang nang katuju maambil berkat, insya Allah. Nah, syukur kita di Kalsel, di antaranya dititipi wali yang sangat masyhur, dikenal di penjuru dunia. Ya Allah, Abah Guru kewaliannya dikenal di mana-mana. Nah, akan tetapi yang kita kaji daripada perjalanan hidupnya Abah Guru, jangan kita maitihi suksesnya sidin haja. Nang kita kaji itu kaya apa sidin mencapai kesuksesan. Itu nah nang kita kaji. Man nadhara ila bidayatir rijal sara siddiq. Siapa nang maitihi bidayahnya, pamulaan perjalanan seseorang mendapatkan jalan sampai wasil ilallah, diitihi, dikaji bujur-bujur, ini orang nang kawa mendapatkan makom siddiq. Kawa menuruti kaya sidin. Itu nang kita kaji, kaya apa akhlaknya Abah Guru, kaya apa sabarnya sidin, kaya apa ujian nang diterima sidin, sabarnya sidin menerima tu kaya apa. Ini penting kita mengaji. Jangan sampai kita hanya mendengar karomat sidin, kesaktian sidin, khawariqul adat sidin. Jangan itu haja, itu penting jua. Tapi yang lebih penting lagi, kita mengaji kaya apa akhlak sidin. Ya, ti Abah Guru tuh, akhlaknya persis yang dicerminkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misal, ahsin ila man asa'a ilaik. Berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat kepada engkau. Itu diamalkan oleh beliau. Abah Guru mengamalkan hal demikian. Dicaci maki orang, disambati orang, difitnah orang, diterima beliau dengan lapang dada. Pernah suatu hari beliau namanya dicemarkan di surat kabar. Itu awal-awal beliau membuka musafahah. Namanya dicemarkan di surat kabar. Dibuat oleh wartawan dalam surat kabar sampai Abah Guru dituduh bajual agama. Karena melewati musafahah, ada yang sekian, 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 jar bayarnya. Difitnah, dituduh, itu disambut oleh Abah Guru dengan lapang dada. Sekalipun Kepolisian Republik Indonesia menawarkan, "Apakah kami usut tuntas kasus ini?" Jawaban Abah Guru, "Kada usah, inya gin handak duit jua." Itulah sudah pian. Ya, ini memang risiko, risiko puhun tinggi. Puhun tinggi itu anginnya daras. Lain angin randah. Cuma mun talalu randah jejak urang. Itu kaya kumpai itu. Kumpai itu talalu randah, lincai urang hari-hari. Itu kumpai. Pohon randah tuh memang anginnya kada tapi daras, tapi mun sudah lincai urang alahan pada kena angin ngintu. Nang tinggi-tinggi itu biasanya anginnya deras pian. Macam-macam fitnah, macam-macam caci maki. Tapi sudahlah, pesan guru-guru kita. Kalau kita di tempat seperti itu, kalau posisi kita di tempat kaya itu, sudah, biarkan anjing menggonggong, kita tatap bakunyung. Kada usah dipikirakan, biarlah orang menyambat, biarlah apa-apa. Memang manusia tuh kaya itu pian. Rahatan kita miskin, disambati kita kada bisa bausaha. Sudahnya kita sugih, dituduh bagaduh babi ngepet. Saraba salah. Miskin salah, sugih salah. Rahatan kita kada babini, padahkan urang kada bisa cari. Sudah dapat bini, padahkan urang talalu cakah pulang, milih bini talalu harat, jar rupaan bini kaya itu. Tasarah ku ai, muha nang kaya apa kahandak. Kada parduli, kan masing-masing babnya tuh. Ini kada, macam-macam diwada. Kena bila sudah kawin, bini kada mau batianan, sambati urang pulang tuh. Kada bisa maulah kah, jar. Bukan urusan kada bisa maulah, Allah kada manitipakan, kaya apa? Mun maulah tu taulah tarus. Cuman kada mau jadi, kaya apa? Sabar ha, kada kawa ai. Ini hak mutlak Allah Ta'ala memberi nang kaya ini. Hak mutlak Allah. Kita sebagai hamba kada kawa memaksa. Bayangkan Nabi Zakaria. Sekelas Nabi Zakaria, lain Ustadz Zakaria. Sekelas Nabi Zakaria, saban hari meminta lawan Allah, "Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin." Ya Allah, jangan pian biarkan ulun hidup sorangan, beri ulun ahli waris. Berapa puluh tahun hanyar kabul. Berapa puluh tahun Nabi Zakaria berdoa, hanyar diberi anak ismuhu Yahya. Ngarannya Nabi Yahya. Puluhan tahun berdoa, hanyar kabul. Kita, nabi kada, wali kada, napa-napa kada, handak menggasak Tuhan lah. Uma, ya Allah, ya Rabbi, sudah 10 tahun dah aku kawin, dah aja bisi anak. 10 tahun sudah kita berumah tangga, tapi belum juga mendapatkan putra. Ya, lalu sahuti lakiannya, "Jangan kau sedih," jar lakian. "Jangan berduka, mohon padanya dalam berdoa." Oh ya, 10 tahun dah berumah tangga kada baanak. Karena memang kita kada bisa maulah anak. Kita nih syariatnya aja, masalah beisi kada beisi itu urusan Allah Ta'ala. Tak kena bisi anak pulang, bejurut keluar anak, wada urang pulang. Salah pulang toh. Kada baanak salah, talalu banyak bisi, kawa jua gajah bari makani ja. Situ kah maulah rajaki. Sedangkan Allah sudah mengatakan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Kadada sesuatu apapun yang melata di muka bumi, berjalan di muka bumi, pasti rezekinya sudah dijamin oleh Allah. Mau pian cari, mau kada dicari, rezeki pasti sampai ke pian. Pasti sampai. Adalah nang kada bacari bisi rezeki? Banyak ai. Ular tampukung contohnya. Tahulah pian ular tampukung? Di Nagara ini sudah ada sakoleh. Di Kalua ada ular tampukung. Ular tampukung tuh hijau warnanya, tapi lain ular pucuk, lain. Hijaunya kalas, hijau kubes. Belilit di batang pohon rambutan. Itu tadung paling pangulir. Ada bisa bacari ngitu. Belilit, guring, guring, guring gawinnya. Tapi hebatnya tawakalnya kepada Allah 100%. Pokoknya bila tadung tu kalaparan, datang ha burung pipit atau burung suit baparak. Cucut, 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 baparak-parak muntungnya, kap ukangnya. Itu hebatnya pian ular tampukung tuh. Makanya sampai ada nama ngaji kasugihan ular tampukung. Ada nama ngaji ngitu. Jadi ditangkapnya tadungnya, dilalanya, minyaknya itu dibacakan mantra-mantra, mantra-mantra yang bersekutu dengan jin kafir, lalu minyaknya tuh dipalitakannya ke urang sugih. Jadi bilanya bejalan di pasar, tangannya ni beminyak. Hati-hati bila basalaman wan sidin, tap, tapalit, langsung aja tuh maunjuk ATM, maunjuk duit, maunjuk amas. Tapi insya Allah urang nang manggawi itu mati jadi hantu pian. Wahini halin dah, ular tampukung tuh halin dah wahini. Ngerti lah kok halin? Jarang, jarang. Halin. Halin tuh kada mengerti kah? Halin, halin tuh jarang maksudnya. Jarang dah wahini, tadung tuh kada tapi kaluar lagi, entah musnah kah, entah apa, kada tahu jua. Mudah kayak gaib jua tadung tuh. Cuma ulun pernah melihat inya belilit, belingkar di pohon rambutan kami itu bahari. Ya kalau ulun tahu bacaannya maulah. Ada tahu pembacaannya lah, cuman ujar-ujaran urang aja. Saraba salah manusia nih, diwada tarus. Apa haja diwada, apa haja disambati. Ini manusia memang kayak itu. Ada komentar pedas, ada komentar nyaman. Ini sudah lumrah lah manusia. Makanya ingatlah kita kisah Sayyiduna Luqman Hakim dengan anak sidin. Luqman Hakim pakai keledai lawan anaknya. Bejalan Sayyiduna Luqman anu bekeledai, sidin bebuat di keledai, anaknya nang menarik. Lalu di kampung, ya ada orang kampung nyambati. Uma aja urang, urang tuha kada beakal. Kakanak disuruh narik. Urang awak nang tuha nang bakalah, jangan kakanak disuruh narik. Diwada urang, aja tuha aja sidin, kawa pulang naik, aku turun. Naiknya anak ke keledai, Luqman Hakim menarik. Ditarik oleh Sayyidina Luqman, lalu di kampung diwada pulang. Uma aja urang kakanak kada tahu dibasa. Nang tuha disuruh narik, awak di atas, sar kada beakal jar urang ini. Sambati urang macam-macam. Dah jar sidin, naikan kita badudua. Tunggang badudua keledai nang halus tu, buati badudua, lalu di kampung, nah jar urang kada beakal. Tahu pada urangnya halus dibuati badua. Dasar jar urang. Haja sidin dah turunan dah kita badudua. Tarik keledai itu sasakali. Bejalan menarik, nah jar urang kada pintarnya. Kendaraan ada hakun bejalan. Pahamannya napa yo? Wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Manusia tu memang hobi protes. Itu manusia. Apalagi figur kayak abah guru, itu figur orang-orang tinggi. Pohonnya pohon tinggi, yang komen tu macam-macam. Yang menyambati sidin macam-macam. Yang senang lawan sidin banyak, nang kada senang pun ada jua. Ini sudah lumrah kehidupan kita di dunia nih. Jadi kalau kita hidup, ada orang katuju lawan kita, syukur. Ada orang kada katuju, sabar aja. Kuncinya syukur dan sabar. Itu aja pian, syukur, sabar. Pasti hidup nih ada mengalami orang kada katuju. Jangankan kita nang hina, kita nang awam, kita nang kadada bisi pangkat napa-napa di hadapan Allah. Sekelas Nabi kita Muhammad insanul kamil. Junjungan kita Nabi besar Muhammad, apa kurangnya Nabi Muhammad? Rupaan paling bungas, kadada tandingannya, suara paling merdu, kadada tandingannya, semuaan kekuatan apa aja sesempurna Nabi Muhammad, masih banyak nang kada katuju lawan sidin. Siapa nang kada katuju? Urang parak sidin. Abu Jahal hari-hari tatamu Nabi, hari-hari ja mahual wan Nabi. Abu Jahalnya tapandang punggur tarus pang. Nang maharapakan Rasulullah datang badiam di kampung urang Madinah. Jauh. Orang-orang Makkah, Nabi Muhammad cungkung-cungkung di sana, malah dimusuhi. Inilah sunnatullah. Maka pesan kepada para ulama-ulama sekalian, siapa-siapa yang berkecimpung di dalam dunia dakwah, ketahuilah bahwa apabila kita mengalami kebencian dari sekelompok masyarakat, masyarakat ada nang kada katuju lawan kita, itu sudah sunnatullah mulai zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok kada usah diherani, tarusakan ampun kita, yang penting kita tetap berjalan di jalannya Nabi Muhammad, tarusakan ampun kita, biar anjing menggonggong, kita tetap bakunyung tadi. Diubah pulang pepatahnya supaya sama pada ong hujungnya. Mun rajin kapilah tetap berlalu, jar gini dirubah pulang supaya biarlah kita bakunyung pulang kaya itu. Nah, hadirin sekalian, jadi masya Allah luar biasanya Abah Guru sanggup melakukan yang diatur oleh Nabi kita, ahsin ila man asaa ilaik, berbuat baik kepada orang nang berbuat jahat. Sanggup Nabi kita. Kita pang, sanggup lah yo. Kita kadang-kadang banyak nang kada lulus di sini. Banyak kada lolos pian. Kita banyak mengeluh, kita banyak putus asa, bahkan kita berencana hendak membalas. Waktu dijahati oleh orang lain, kita hendak membalas. Ini kebiasaan kita dah. Apalagi tapahual wan binian pian. Bahaya tapahual wan binian nih. Bahaya banget. Aku janya bini cuba akan ha tapahual wan aku nih. Bila mulai sekali bahual, bahual tepat sampai ke mati. Ngalih tapahual wan binian. Hei. Ngalih tapahual. Sabujurnya kalau bibinian nih handak bapikir, jasa laki jauh lebih banyak daripada kesalahannya. Oi. Jasa laki pian lebih banyak daripada kesalahan laki pian lawan pian. Masa kesalahan nang sedikit pian ganal-ganalkan? Jadilah seorang istri yang bisa menerima keadaan suami. Oi. 60. Jangan lagi lawan laki, nang laki itu salah diwawak ka situ kamari. Disambati mulai nang wadi buruk, wadi tarap, mandai tiwadak nang tahun 90, 85 habis dikaluarakan. Jangan kaya itu. Ingatakan jasa laki lebih banyak daripada kesalahannya. Sebuting ja kesalahan laki nih, kawin kada bapadah. Sebuting itu ja pang salahnya, kawin kada bapadah, sakalinya ketahuan, huma, amuknya luar biasa. Kada am janya laki aku nih jadi kawin tahu kada dasar pancirianku nah. Di tangan kanan nih ada ciri babini dua, kaya apa lagi? Aku batakun lawan urang nang ahlinya, dasar bujur ada cirinya. Oke kalau pian ada. Aku di tangan kiri ada ciri membunuh laki. Jar jang bini. Uhu. Mun dintu janya laki aku nyarah hudah kaitu. Ya Allah, bibinian nih ngalih banar pian. Iih. Ya Allah, apalagi ibu-ibu, bu-ibu perlu pian ketahui wahai ibu-ibu sekalian. Jangan sarik bulah lawan ulun. Ulun menyampaikan fakta dan realita yang berbicara. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam 1400-an tahun yang lalu pernah berucap, "Inna min asyratis sa'ah," di antara ciri mendekati kiamat, Nabi menyebut pertama, "Ayyurfa'al ilm," ilmu diangkat, "wa yadhharal jahal," kejahilan merajalela, nampak di muka bumi, "wa yafsyuwaz zina," zina tersebar di mana-mana, "wa yusyrabal khamar," dikonsumsi arak di mana-mana. Lalu Nabi menyambung, "Wa yaksuran nisa," banyak bibinian mendekati kiamat. "Wa yaqillar rijal," sedikit lalakian. "Hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid," sampai babandingannya satu laki-laki banding 50 bibinian. Ini loh bu kenyataan di akhir zaman. Banyak binian pada lakian. Banyak bibinian pada lakian, bu ibu. Dan inilah yang kemungkinan besar menjadi celah kenapa yafsyuwaz zina bisa terjadi, kemungkinan karena kebanyakan bibinian di alam ini. Kemungkinan karena bibinian banyak nang kada tapakai. Itu yang menyebabkan itu. Nah, oleh karenanya, para peneliti sebagian menyebutkan untuk meminimalisir perzinahan di muka bumi, maka dianjurkan kepada setiap laki-laki memiliki istri empat orang. Itu, Bu Ibu. Allahumma salli ala Muhammad. Tuh nang baampik tuh laki siapa tuh? Pinandui laki siapa nang baampik? Oh, udah tahu lah. Ini fakta yang berbicara, ibu-ibu. Pian jangan marah lawan ulun. Ulun hanya menyampaikan keadaan perkembangan zaman sekarang ini. Maka kalau pian mendukung visi dan misi kami sebagai laki-laki, memiliki istri empat orang, insya Allah, Bu Ibu, anak cucu kita selamat daripada zina. Insya Allah. Oh, ada nama tinggi, kada, guru ai, jar. Langsung protes saja toh. Kada, guru ai, jar. Ada ulun madahkan banar. Ha. Masalah pian narima kadanya, terserah pian. Ha. Ulun madahkan wara. Mbah ni ulun bulik. Allah, pokoknya bu ibu ni paling sensitif dah bila sudah kisah nang kaya itu. Iya dah, kaya itu. Ulun guru ai mun kada baduit masih kawa manyandang. Tapi mun sudah dimadu oleh laki, wah, kaya itu, langsung aja protes. Jam berapa dah? Berapa menit lagi asar? Hah? Berapa? Sejam. Separapat. 25 menit lagi. Pokoknya bila asar ampihan. 25 menit lagi dari sekarang. 5, 10, 15, 20, 25. Berarti jam tangan ulun sampai ke jam 4 lewat 10 menit. Nah, hadirin sekalian, nah, mana kisahnya tadi ya? Itu tadi, bisa kaya abah guru, bisa berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat. Masya Allah, luar biasa. Habib Ali Sahibul Maulid itu bila hendak guring sidin baca doa. Setelah beliau baca doa-doa yang dianjurkan oleh Nabi kita, beliau mengatakan terakhir di ucapannya sebelum guring, "Allahumma samih ila man asaa ilayya." Ya Allah, hapuskan kesalahan orang nang berbuat salah lawan aku. Itu Habib Ali setiap hendak guring kaya itu. Samih ila man asaa ilayya. Ya Rabb, hapuskan kesalahan orang nang berbuat salah lawan ulun. Bayangkan, ini akhlak orang wali. Makanya pian kalau hendak cepat jadi wali, pian berbuat baik lawan musuh. Pian tatamu musuh di warung, traktir inya makan guguduh. Guguduh lah, tahu lah guguduh. Cakuduk, tahu cakuduk. Cakuduk, jalabia, jalabia. Gumpal pisang. Tu cakuduk. Jar orang Samarinda palir kambing. Pian kada percaya, datangi ke Samarinda. Bila cakuduk tu ngarannya palir kambing. Tu di Samarinda, ya Allah, rami banar guru, jar pian makan kah palir kambing? Hah? Palir kambing? Ini pang guru ai jar. Cakuduk. Cakuduk palir kambing. Ya Allah, ya Rabb. Nah, ini abah guru, sosok yang selalu berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat kepada beliau. Pernah jua kita mendengar cerita ada seseorang yang dikategorikan alim lah, mahapak lawan sidin, manyambati lawan sidin, kadangaran oleh talinga sidin, langsung disusunkan duit, disuruh anak murid sidin maantar kepada guru tersebut. Itu abah guru. Sayyid Muhammad Al-Maliki kaya itu jua. Pernah dicela oleh seorang imam yang memiliki paham Wahabi. Si imam yang Wahabi ini mencela Sayyid Muhammad Al-Maliki itu ahlul bid'ah, ahlul syirik, ahli, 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 ahli. Pokoknya nang kada baik. Dicaci maki di dalam buku dari cover halaman sampai halaman pertama sampai halaman paampihan, isinya mencaci maki kepada Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki. Setelah beliau mendapati buku itu sampai kepada beliau, beliau mengatakan, "Khadam, susunkan duit satu tas." Disusunkan duit real itu satu tas. Oh, Sayyid Muhammad Al-Maliki itu sugihnya kada gegembangan, pian. Itu tukang ojek, lawas maojek di Mekah, wadah kami badiam sakampung lawan ulun. Aku jar sidin rancak maantar jamaah ke Rusaifah, di tempatnya Sayyid Muhammad. Itu duit real basusun di higa lawang. Basusun, batumpuk-tumpuk duit real. Siapa tukang ojek datang bawa tamu, tinggal juhut aja. Juhut, ambil, berapa nang handak dijuhut, terserah. Itu sugihnya Sayyid Muhammad. Ada lah orang wadah kita wani mandak duit hintang lawang? Kada kawa diandak pian, tumat dihilang, bawa kanakan ma-wifi. Kanakan ni minta duit, ma ai, jar ma-wifi tulakan, main game inya. Ini pang sudah zaman wahini ngalih ai. Susunakan sidin duit setas. Selesai menyusun, tulak ke Madinah. Nang mencaci maki itu imamnya ada di Madinah. Ulun kada nyambat ngaran karena menjaga kode etik jurnalistik. Didatangi sidin ke rumahnya, langsung dikatakan, "Wahai imam, Saya berterima kasih kepada Anda karena telah mencaci Sayyid Muhammad Al-Maliki. Ini uang untuk Anda, penghargaan untuk Anda mengarang buku yang sedemikian hebat tersebut. Langsung nang si imam dapat buku ini, manyasah sampai keluar. Hal anta Muhammad Al-Maliki? Kada disahuti sidin. Ranai Sayyid Muhammad, terus beliau babuat ke dalam motor. Ana yakin, ana yakin bahwa ente Sayyid Muhammad Al-Maliki. Langsung sidin tulak. Dah, selesai. Khalas, dada urusan. Nah, nang kita lihat di situ, bagaimana Sayyid Muhammad Al-Maliki membalas kejahatan orang lain dengan kebaikan. Kalau kita kawa maamalkan itu, pian, Allah, insya Allah lakas jadi wali. Nya akhir zaman ni jadi wali handak tahajud lapah. Lapah, banyak urang nang perai tahajud saban malam. Handak bazikir puluhan ribu, ngalih. Beda dengan zaman dulu, Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, setiap hari bacaannya la ilaha illallah 25.000, salawat 25.000, ya Allah, ya Allah 25.000, baca Quran, sumbahyang tahajud 20 juz, sumbahyang duha 10 juz. Itu di zaman Al-Imam Abdullah bin Husain bin Tahir. Tapi zaman kita baamalan kaya itu kada mungkin bisa. Karena banyak nang maaaur. Kada TV, HP nang maaur. Paling banyak HP. Mun urang bahari nang maaur paling bini lan anak. Oh iya, baya handak jua dah, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Sini jar nya bini, handakkah? Nya bini jadi maca Quran, tutup Quran. Paling nya bini nang maaur, tapi kalau wahini HP nang maaur, macam-macam, banyak nang maaur. Jalan handak mendekatkan diri kepada Allah uyuh banar. Maka salah satu cara yang cepat mendekatkan diri kepada Allah, berbuat baik kepada musuh. Lakas pian diangkat jadi wali. Lakas banar berbuat baik kepada musuh, tapi ngalih diamalakan pian. Ngalih. Al-Habib Umar bin Hafiz pernah diceritakan, tanah beliau diambil orang. Orang ni mengaku-ngaku, "Tanah ni ampun kami, tanah ni ampun kami." Padahal sertifikatnya ada di tangan Habib Umar. Tapi apa kata Habib Umar? "Salim, biarkan," sidin mani anak sidin kan. "Salim, biarkan orang itu mengambil tanah kita. Toh tanah kita nang lain masih ada. Biarkan orang lain mengambil." Padahal jelas-jelas tanah tu ampun sidin. Jaka sidin handak mangarasi pian, menang ampun sidin. Tapi itulah akhlak orang soleh. Akhlak orang wali. Kaya itulah sudah. Bagaimana Habib Umar ditempa oleh wali-wali yang luar biasa. Siapa gurunya beliau? Wa minhum Sayyidil Imam Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf. Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf Jeddah mencetak banyak para aulia, termasuk di antaranya yang dimasyhurkan Allah ke seluruh dunia zaman sekarang, Sayyidil Imam Al-Musnid Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid ibn Syekh Abi Bakar bin Salim. Masyhur beliau. Salah satu gawian sidin pun menuruti kelakuan salafnya, yaitu berbuat baik kepada musuh. Itu dicontohkan pian oleh orang-orang dulu. Allah, luar biasa. Pernah kita mendengar ada cerita seorang habib yang hari Jumat sudah tulak, handak tulak ke masjid, baju serba putih. Ni sunnah di hari Jumat kan. Handak bajumat tu saraba putih, sunnah. Ti Habib Umar rajin tu kadang-kadang sidin putih sabukuan, sandal putih, gamis putih, tapih putih, mislah putih, kopiah putih, imamah putih, rida putih, tongkat putih, cincin matanya putih. Sidin maamalakan sunnah. Jangan sampai artinya kita baucap, "Ayo kita mengamalkan sunnah di hari Jumat." Kenyataannya hatibnya pun baju batik. Kan protes surang kaina. Siapa melarang? Kadada pang nang melarang, cuma menyalahi sunnah. Mestinya jangan pakai batik hari Jumat, khusus baju putih. Kaina mun di lain maraha handak babatik kadada jadi masalah. Iya lo, Jumat khususon warna putih. Nah, si Habib ini sudah babaju putih semuanya, serba putih. Tiba-tiba di jalanan beliau dari lantai dua ada orang membuang bekas limbah mandi. Bekas apa ngarannya nih? Bakas mandi, bakas babarasih, bakas baudu. Rau ditumpah di lulungkang. Lulungkang ngerti lah? Jendela, jendela. Oleh kada mangarti lulungkang. Sampai orang Nagara kada ngerti di lulungkang. Namun bahasa Arabnya nafidah. Nafidah itu jendela. Bahasa Arab nasional. Tapi kalau bahasa Arab pasar, takoh. Urang Arab membaca kop gap tagah. Iftah tu bahasa Arab buka oleh kamu hai laki-laki secara nasional. Tapi kalau bahasa Arab pasar fuku, fuku tagah. Bukalah hai khaddam laki-laki akan jendela. Kalau pembantunya bibinian, barisnya kasrah. Ada yang berani baca? Kalau lalakian fuku tagah. Kalau binian barisnya ke bawah, fi'il amarnya. Ada yang berani membaca? Ada nang wani baca? Katulahan pian baca ngintu. Kaya saurang kaluar di mana bahari. Jaka kaluar di pohon binjai, maraha handak nyambat ngintu. Bujuran tuh bahasa Arab pasar kaya itu, takuni dah guru-guru nang lawas diam di Makkah. Takuni, bahasa Arab pasar belain lawan bahasa Arab nasional. Talain saikit. Kaya itu nah, supaya tahu ner. Supaya tahu wara. Jadi mau ada orang nyambat takoh-takoh, tagah-tagah tuh dasar ada bahasanya. Kami bahari di pondok mahapal sehari dua kosakata. Yang Arab nasional dihapal, yang Arab pasar kami hapal jua. Cuma itulah kita orang Banua. Kekurangannya kita orang Banua, hafal bahasa Arab tapi membahasakan tidak terbiasa. Sehingga kita bila batamuan lawan orang Arab nganga-nganga. Apalagi Arab nih pandirnya nang babungkal-bungkal, ai ya dah. Ada bacang kawa. Ada kawa maham lagi kira. Naam, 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 naam wara lagi dah. Ada tahu lagi babungkal-bungkal pandirnya. Amunnya nang jelas kan kawa aja begegematan kaya itu nah, kawa aja. Rami ja lah orang Arab nih bapandir. Bila kada tahu pada la adri selesai. Aku kada tahu, saya sidin lagi bapandir kaya apa kah. Amun ulun rajin kada tahu ulun pancing si Arabnya. Ulun mancing bedahulu. Anu ulun nih manyurungi buah limau. Kada ingat lagi bahasa Arabnya. Ulun surungi ya. Nah, aja ulun nyurungi. Ma hadza ya Syekh, ulun takuni, ma hadza ja ulun. Ulun mancing sidin bedahulu. Awak kada tahu bahasa Arabnya, diingat lagi. Ma hadza ya Syekh. Oh, hadza burtukal ya Ustaz. Oh, naam, naam, burtukal, burtukal. Ah, tahu dah kita dipancing bedahulu. Ya, itu munnya kada kaya itu pian ketahuan Arab pada bungul kita. Di supaya bungul kada ketahuan kaya itu nah, dipancing bedahulu. Pakai politik jua mandiri orang Arab. Ulun surungi lontong ya nganga-nganga orang Arab jadinya. Ah, ma hadza, ma hadza ajanya. Apa ini? Apa ini? Melihat segitiga bekuah. Bingung Arab. Ulun kada tahu aja bahasa Arabnya apanya. Dia sudah jawab seadanya, hadza lontong. Lontong ya Ustaz. Naam, naam. Lontong, hadza lontong. Lontong, wa lontong minar ruz ya Syekh. Oh, naam, naam, naam. Minar ruz ya. Kef, kef, kef daugu. Bagaimana rasanya? Oh, ajib, ajib. Oh, enak, oh, enak itu. Oh, enak, oh, enak aja orang Indonesia. Orang ajib, ajib. Masya Allah, tayyib, tayyib jiddan. Oh, nyaman banar rasanya aja. Baya kita handak nuruti, napa jurang rasanya? Oh, enak, enak, enak aja sudah. Enak tuh bahasa Indonesia, ada bahasa Arab, enak, enak. Begayanya banar, enak, enak. Oh. Kahandakan gaya Arab jua rupanya lah. Orang Banjar nih harat jua maulah bahasa Arab ulahan, wa qallat saumantah, mannis saumasak, jar orang Banjar. Tahu ai orang mulai bahari, qallat saumantah, tahu ai pada kalat saumantah tuh. Mannis saumasak. Masya Allah. Idza kanal awaqu rinkutan au sinqalan au saqitan au qaturan au kasamutan fa ubatuhu bil uruj. Itu lengkap anunya, i'rabnya lengkap tuh, bubuhan pondok tahu benar tuh. Idza kanal awaqu, han, ada isim kananya ada, rinkutan jadi khobar kana. Au atop, sinqalan, qaturan, kasamutan, saqitan. Fa ubatuhu bil urud, fa jawabnya nih, ubatuhu mubtada. Fa ubatuhu bil urud, ba jar majrur jumlah jadi khobar mubtada. Masya Allah. Lengkap i'rabnya. Laisal fata bila sangkadi. Tidak dinamakan seorang pemuda bila kada basangkadi. Ini penyakit anak-anak pondok. Fa idza gataltum, apabila kalian kagatalan, fagaruha. Maka garulah. Lengkap i'rabnya, Masya Allah. Ad-dunya jabak, faman tajajak, faqad tajarat. Itu sudah lengkap udah pian bahasa Arab campur Banjar. Sedikit lagi nah. 10 menit lagi. Jadi masya Allah luar biasa kaya abah guru ni lah, masya Allah luar biasa. Jadi kalau kita handak lekas jadi wali, yo berbuat baik lawan urang nang memusuhi kita. Hadirin sekalian, abah guru banyak memiliki karomat yang luar biasa. Ada karomat yang telah dituliskan di dalam kitab-kitab yang dikumpulkan murid-murid beliau, ada pula karomat yang tidak tertulis di dalam kitab. Dan karomat abah guru kada tanggung-tanggung. Masya Allah. Di antaranya beliau bisa yaqadhah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Batamuan baikung dengan Rasulullah. Batamuan baikung dengan Nabi Muhammad. Itu kan pernah diceritakan oleh Ibu Lailah, mamanya Sayyidi Muhammad Amin wa Ahmad Hafi. Ini menceritakan ketika beliau masuk ke kamar, bau harum di kamar.